Haere mai, ʻia ora na i tō tātou nei fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau, hōrue mataʻeinaʻa, e faʻanahoraʻa mātāmua teie nō te amo i te roʻo o te ʻoire, te tataʻuraʻa faʻatupuhia i te ʻāmuitahiraʻa hōrue i Papara i teie hopeʻa hepetoma nei. ʻAita e parau faʻatiʻa, ʻaita e tomo, mea pāpū te faʻaueraʻa i teie mahana ʻua haʻamata te mau hiʻopoʻaraʻa i mua i te fare ʻoire nō te ahupoʻo. E tāpaʻohia ānei te henua ʻEnana i niʻa i te tāpura a te Hau ʻĀmui, pāhonoraʻa i teie hepetoma e haere mai ra, inaha e ruru te tōmite hiʻopoʻa i New Delhi i te fenua ʻInitia, nō te faʻananea i te tumu parau e fāriʻi mai tātou iā Joseph Kaiha, te hakaʻiki nō Ua Pou. Tumu parau hopeʻa, teie ʻōroʻa haʻamoʻaraʻa i roto i te faʻaroʻo tatorita. ʻUa faʻatiʻatonohia te taureʻa ra ʻo Manoariʻi Teroʻoātea i te fare pure Maria nō te Hau e te ariʻi ʻepikopo ʻo Jean-Pierre Cottenceau. Hōrue mataʻeinaʻa, te iʻoa ia o teie tataʻuraʻa faʻatupuhia e te ʻāmuitahiraʻa hōrue i Papara. Te taʻaʻēraʻa, ʻoia hoʻi te tahi atu mau tataʻuraʻa, ʻua tiʻa mai te mau pupu nō terā ʻoire e terā ʻoire nō te amo i te roʻo o tō rātou nei mataʻeinaʻa. Teie mai rā te mau tātararaʻa a Théophane Teriitua rāua ʻo Mirko Vanfo. Tō rātou terā pūai, te hōrue tūʻaro teie tā Meliani Simon, 13 matahiti e ao nei. Noa atu tōna ʻāpī, ʻaita ʻoia i taiā i te faʻaau i te feiā ʻāravehia. J'ai essayé de bien choisir mes vagues, de assurer mes manœuvres et, ben, de bien scorer. C'est un peu de pression, mais cette compète, c'est pour le fun. 12 pupu tataʻu tei tāpurahia, e ono feiā hōrue i roto i te pupu. Hōʻē hora tei hōroʻahia na nō rātou nō te faʻaʻite i tō rātou pūai. E faʻaʻohu noa te feiā hōrue tō terā e terā pupu, e i te pae hopeʻa e hōroʻahia te mau nota faʻahiahia i te pupu, maitaʻi roa aʻe. ʻUa ʻāmui mātou, Papara, tae atoʻa mai Taʻapuna, Punaruʻu, e Papenoʻo atoʻa. Te vāhi faʻahiahia, e tāhōʻē teie ʻohipa iā mātou, rāveʻa atoʻa nō te faʻaʻite mai e te piri mai ra te heiva tūʻaro nui. I te mea, mea faʻaturehia te mau tere i te ahupoʻo, te tumu atoʻa ia te ʻāmuitahiraʻa hōrue nō te fenua e faʻatupu ai i te tataʻuraʻa, e rāveʻa nā te rāʻau i te feiā hōrue rātou tē ʻore e tataʻu i Havaiʻi. Haere nei te ahupoʻo te mau mea nō te hōrue tūʻaro, e ʻōpanihia mau taʻata haere, terā te mahana, e iti e ʻōpanihia nā tātou pauroa. E tūʻaro atoʻa ʻōna, mea nō ʻohipa tāhōʻē i roto te fētiʻi, e tē vai ra tā rātou mea, parau ia médaille, e mea parau, tē vai ra tā rātou mau mea, teiaha mea hōroʻahia. Taʻa ʻē atu i te tataʻuraʻa, e iva taureʻareʻa nō te pū a te IJSPF tei fānaʻo i tā rātou parau tūʻite i te pae o te hōrue. Terā nā te reira atoʻa ia e tūʻati tā tātou tumu parau te tataʻuraʻa i te ahupoʻo, e tā tātou nei ʻāpī heiva tūʻaro nui, Paris 2024. I teie avatea ʻua tupu te ʻōroʻa nō te ʻava i te ʻōtūfare mahora i te ahupoʻo. ʻŌmuahia mai teie nei faʻanahoraʻa nā roto i te tahi ʻōrero, taime nō te mau māʻona nō terā e terā fenua nō te fārerei faʻatura i te fenua e te vai. I muri iho ʻua faʻaturahia te tahi ʻōroʻa tāvai, faʻaroʻo mai ra tātou i te mau haʻapāpūraʻa a Tunui Salmon, uiuihia e tō mātou nei pāpaʻi veʻa ʻo David Chong rāua ʻo Heidi Enko. Teie ʻōroʻa ʻava tei faʻanahohia, e peu tumu paʻi terā i te tau tahito, nō te mea i roto i te mau ʻōroʻa rarahi, terā hoʻi te ʻōroʻa e faʻatupuhia nō te mana te ʻōroʻa, nō te mea teie tūʻaro nui nō te ao nei. ʻA tahi ra ʻōna tupu ai i ʻō nei i ō tātou nei. E nō reira, mea faufaʻa, ʻia faʻatupuhia te ʻōroʻa o te ʻava. E mai tāʻu i faʻahiti i roto i te mau upoʻo parau, mai teie mahana ʻua haʻamata te mau hiʻopoʻaraʻa i mua i te fare ʻoire nō te ahupoʻo. Mea pāpū maitaʻi te faʻaueraʻa, ʻaita e parau faʻatiʻa, ʻaita iho ā ia e nehenehe e haere atu ai i mua. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa a Sandro Lee rāua ʻo Heidi Enko. ʻUa haʻamauhia te ʻōtiʻa i mua noa i te fare ʻoire nō te ahupoʻo. ʻAita e hororaʻa, mai te mea ʻaita tā ʻoutou parau faʻatiʻa. Bonjour, est-ce que vous avez les passes ? Normalement, non, c'est pas possible. Teie te piha o te fare haʻapiʻiraʻa i mua noa i te fare ʻoire nō te Haupoʻo, tei fānaʻohia nō te ʻiritiraʻa i te mau parau faʻatia, nō te feiā e haʻa nei nō teie heiva tūʻaro nui, mai iā Mathias Faʻahoropoti. Nā rātou i ani mai iā mātou, e pāhono atu i niʻa i tā rātou nei mau aniraʻa, e teie nei mea rahi ʻua te mau mea i fua nā he parau, e nā rātou te reo pōpaʻa, e pōpaʻa rātou i fua e te ʻōnō, mea rahi paʻi te mau mea i niʻa i te poti, ʻoe atoʻa mau feiā atoʻa Faʻahoropoti i fua e papier, e ʻere mea haere noa i terā. E mea mai, tei tāʻu passe, i te parau ra, e nehenehe mātou e tae i roto o te pupu nō JO. E nō te huiraʻatira nō te Haupoʻo, tītauhia hōʻē parau faʻatia taʻa ʻē, nō te feiā paʻari e te mau tamariʻi atoʻa. Nō hea roa mai ʻoe? Nō te Haupoʻo nei hoʻi, te terā pae ra i niʻa i te mairie, haere atu roa i te fare toa, tē hoʻi ra. E tītauhia hōʻē passe? E, mea tītauhia mātou nō te Haupoʻo hoʻi, terā hōʻē mea, mea tā nūmera, te reira ʻutuāfare tōna nūmera, e te taʻata e vai i roto, faʻaea te reira ʻutuāfare, nūmera hoʻi tō rātou. Nā te fare ʻoire e hāmani te parau faʻatia nō te huiraʻatira nō te Haupoʻo, i niʻa noa i te parau faʻaearaʻa, ʻia nehenehe rātou e haere i te fare toa. Nō terā mea, ʻeiaha e rahi roa te tātaʻi o te hopeʻaraʻa o te purōmu, nō te mea e faʻatureraʻa te reira nā te hau farāni. E te tōmitera teitei, ā. Te rahiraʻa ʻua taʻa, nō te mea ʻua haerehia atu e fārerei i roto i te mau ʻutuāfare, e ʻua haʻamāramaramahia, e tē vai ra hoʻi te tahi mau ʻutuāfare, ʻaita e taʻata tō te fare, e ʻua faʻaarahia rā e terā mau feiā ʻaita i māramarama, e haere noa mai te fare ʻoire, tei ʻō nei hoʻi mātou te mahana tāʻatoʻa, e tae noa atu ananahi, e tae noa atu te taime hope e heiva nui rahi. Tē tīaʻihia ra e 1000 taʻata nō te tiʻi i tā rātou parau faʻatia. E ʻua hau i te 1500 parau faʻatia tei hōroʻahia nā te huiraʻatira nō te Haupoʻo. Terā ia nō tā tātou nei e ʻāpī haʻatūʻaro faʻataʻahia nō te hōrue heiva nui i te Haupoʻo, faʻaineinehia mai nō teie pō. I teie hepetoma e haere mai ra, e tuatāpapahia te parau nō te tāpaʻoraʻa i te fenua ʻEnana i niʻa i te tāpura a te Hau ʻĀmui, UNESCO ʻia parauhia. Inaha e ruru te tōmite hiʻopoʻa i New Delhi i te fenua ʻInitia. Nō te faʻananea atu ai i te tumu parau, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ʻo Joseph Kaiha, Hakaʻiki Kaʻohanui, māuruuru i te fārereiraʻa i teie pō. Kaʻohanui James, e tō te fenua ʻEnana e kaʻoko mai nei, kaʻohanui e Pōrīnetia tāʻatoʻa e fārerei nei i teie ʻāruʻi, ʻia ora na paʻi i tō tātou fārereiraʻa. Tāvana, teie hepetoma e haere mai ra, e parau faufaʻa nō te fenua ʻEnana, e aha te manaʻo e vai ra i roto ia ʻoutou te mau hakaʻiki e te nūnaʻa atoʻa nō tō ʻoutou fenua? E taime faufaʻa teie, e haʻamanaʻo noa ia tātou, e rave rahi matahiti te raveraʻahia mai te faʻaineineraʻa i te tāpura ʻohipa nō te fenua ʻEnana i roto i te UNESCO, e tuhaʻa hopeʻa teie, te ʻohipa e tupu i roto i te hepetoma tā tātou e tere atu nei, ʻoia hoʻi nō te faʻaotiraʻa i tōna parau e tuʻu ānei i roto i te pāpaʻiraʻa o te mau faufaʻa tumu faʻahiahia roa o teie ao, ʻaore rā ʻaita, tīaʻi paʻi ia tātou i te faʻaotiraʻa. Nō reira, mātou i faʻaineine ai i teie tere tōmite, ʻāpeʻehia mai tō tātou faʻaterehau nō te pae ʻau, te haʻapiʻiraʻa, te hiroʻa tumu, ʻāmui atoʻa mai tō tātou faʻaterehau nō te Arutai Mareva, nō te mea, i roto i teie faʻaineineraʻa o te fenua ʻEnana, e piti tuhaʻa, tē vai ra te parau nō te hiroʻa tumu, tē vai atoʻa ra te parau nō te nātura e te Arutai Mareva. Nō ʻoutou, ʻua ʻōhie ānei nō te aniraʻa e te huiraʻatira e pāturu i teie nei ʻōpuaraʻa, e aha te faufaʻa tā ʻoe e ʻite ra? Te faufaʻa, nō te mea, ʻia rave noa tāua i teie tumu parau o te tūʻaro nui. E ʻua nōminohia teie vāveʻa faʻahiahia roa tā tātou ia te Haupoʻo, e riro e faʻateniteniraʻa nō te mau ʻaito o teie ao e haere mai, e hōrue i roto i teie vāveʻa. E riro te reira e ʻūputa e tūrama i tō tātou fenua, ʻoia nā niʻa atu i teie vāveʻa i te Haupoʻo, e nō Pōrīnetia. 10 i teie tāpura ʻohipa, te pāpaʻiraʻa i te fenua ʻEnata i roto i te hiʻoraʻa teie ao, e riro te reira e faʻaotiraʻa faʻahiahia nō te fenua e tūramaraʻa i te faufaʻa, tei orahia mai te hōʻē nūnaʻa, ʻoia te hōʻē nūnaʻa o te fenua ʻEnata, nō te mea, te mea e tuʻuhia i roto i te hiʻoraʻa teie ao, te mea i orahia mai te nūnaʻa o te fenua ʻEnata i roto i te pae ʻau te hiroʻa tumu, e tōna tāʻamuraʻa, e te oraraʻa, e te āruta i Mareva. E, i muri mai i te reira, ʻua ʻite tātou i te faufaʻa e vai ra i roto i te fāriʻiraʻa rātere, hiʻo noa hōʻē hiʻoraʻa, tuʻu noa hōʻē hiʻoraʻa nō tātou. Teie matahiti, e ono taime e tere mai teie pahī Paul Gauguin, roto i teie faʻaniʻiniʻi, roto i tōʻu ʻoire pū o Ua Pou i Hakahetau. Tē ʻite ra tāua i te faufaʻa o te manihini e haere mai ra e mātaʻitaʻi i tō mātou fenua. Parau iho ā rā nō te nātura e tae noa atu i te heruʻa tumu. E aha atu ā paʻi ia e tuʻuhia te fenua ʻEnata i roto i te faufaʻa faʻahiahia roa aʻe o teie paraneta, mea faufaʻa. ʻUa haʻapāpū mai ʻoe e tere atoʻa te mau haʻakāʻiki i te fenua ʻInitia. E aha te faʻanahoraʻa nō ʻoutou, e uiui atoʻahia tō ʻoutou manaʻo, e haka mai ʻoutou, e ʻōrero mai ʻoutou? E, māuruuru maitaʻi paʻi nō teie uiraʻa, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa i roto i teie tōmite te UNESCO, te 46 teie nō te tōmite, e tiʻa mai 21 fenua, pārahi i roto i te mau faʻaotiraʻa e ravehia, e ʻere nō te fenua ʻEnata anaʻe, te mau faʻaotiraʻa e ravehia, tē vai atoʻa ra hoʻi ia te tahi mau fenua, tē vai ra hoʻi te mau faʻanahoraʻa, teie rā, ʻua faʻaineine atoʻa mātou i te tahi mau tāpura ʻohipa nō te pae ānei o te ruʻu, ʻaore rā te haka ānei, i ʻō paʻi ia mātou e hiʻo ai, te mea e nehenehe e rave, i roto i teie faʻaotiraʻa, i roto paʻi i teie tōmite 46. Tē vai ra te mau faʻatureraʻa e tē nehenehe tā tātou e rave noa mai tā tātou i hinaʻaro. ʻUa faʻataʻahia rā te tahi mau fārereiraʻa nō mātou e te tiʻamana nō te hau farāni paʻi, te ambassadeur, pēnei i roto i teie mau fārereiraʻa nō mātou, nehenehe atoʻa ia e rave i te tahi mau tāpura ʻohipa tā mātou i faʻaineine nō teie tuhaʻa. Uiraʻa hopeʻa, tāvana, nō niʻa i te parau nō teie rāhui te Tai Nui a Hau, haʻapoto riʻi noa mai ʻoe nō te mea poto te taime, e aha terā e maumau ra i teie mahana nei? Manaʻo au e, mea nā reira te hōʻē tāpura ʻohipa, nō te mea ʻua tauʻaparau aʻena mātou i te faʻatereraʻa i maʻiri e te mau feiā, tei reira tā rātou tuhaʻa ʻohipa, e parau paʻi ia tātou te mau feiā e taiʻa ra e tā rātou mau pahī. E, ʻaita vau e manaʻo ra, ʻaita te manaʻo e tū. Haʻapāpū mātou te mea tā mātou e hinaʻaro ra, nō te pārururaʻa iho ā ia i te faufaʻa moana e vai ra i roto i tō mātou taʻamotu. Manaʻo au i teie mau tau i muri nei, nehenehe te ʻāparauraʻa e nuʻu ai i mua, te mea e tītauhia ra, nō te maitaʻi i te huiraʻatira, e te pārururaʻa te faufaʻa moana, tei roto atoʻa i teie parau nō te UNESCO. Haʻakāʻiki, kaʻutau nui i te pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa. Ka ʻoha nui tātou te fenua ʻEnata. I te fenua Taratoni i teie nei, ʻaita te hau, tā te hoʻi mai i rotopū i te nūnaʻa Kanaki e te nūnaʻa Caldoche, i teie hepetoma hōʻē fare pureraʻa tatorita nō Mont-Dore, tāpiri noa atu ia Numea i tāninahia i te auahi, hōʻē taureʻareʻa Kanaki i puhipuhihia e te mau mūtoʻi farāni nō te GIGN, e i haʻamanaʻoraʻa piti ʻāvaʻe i teie nei, teie fifi i te haʻamataraʻa i te fenua Taratoni. E i te pae o te ture, ʻua faʻaoti te tiripuna hau e ʻiriti te reva Kanaki i niʻa i te parau faʻahororaʻa pereʻoʻo, e toe noa mai ia te reva farāni, e hororaʻa teie i tuʻuhia atu e te pupu Génération NC, tumu parau teie i hurihia mai e Théophane Teriitua. Hōʻē matahiti i teie nei, tē tāpaʻoraʻahia te reva nō te pupu tiʻamā nō Taratoni i niʻa i te mau tāreta taʻata faʻahoro pereʻoʻo a te feiā e mea ʻāpī te noaʻaraʻa i te parau faʻatiʻa nō te faʻahoro i te pereʻoʻo uira i te fenua. Faʻaotiraʻa ravehia e te hau Taratoni, ʻo tei ʻore e peʻe i te mau parau faʻaau nō Numea, ʻua hōroʻa te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa. Le tribunal administratif a reconnu que le drapeau Te parau nei te vahine ē, ʻua faʻaoti te tiripuna e ʻaita te reva nō FLNKS e faʻatiʻahia i niʻa i teie tāreta. I te mea ʻaita ʻoia i haʻamanahia i au i te arataʻiraʻa a te mau parau faʻaau nō Numea. Mai inanahi rā, ʻōpanihia e ʻōpere teie tāreta, tītauhia e ʻiriti te reva nō teie fenua. E tumu parau rahi teie i te mea, ʻua turu e tē turu nei mātou i teie reva. Tā mātou e tiʻaturi nei e tē ani atoʻa nei mātou, i te pupu e tae noa atu te feiā e ani nei te tiʻamāraʻa, ʻia faʻahitihia te tumu parau i roto i te rururaʻa e ō nei i te ananahi o te fenua Taratoni. Aux indépendantistes que ce sujet soit abordé lors des discussions sur l'avenir institutionnel. ʻUa ani te faʻatere o te pū ʻohipa uta taʻata nō Taratoni e horo ʻoia i te faʻaotiraʻa. I te mea nōna, ʻua riro te hutiraʻa reva e te tere o François Fillon, faʻatere hau mātāmua i te matahiti 2010, ei parau faʻatiʻa nāna. E i au te faʻaotiraʻa i ravehia, e riro te reva o te fenua Farāni anaʻe tei tāpaʻohia i niʻa i taua tāreta nei. E ono ʻāvaʻe tā te tiripuna e hōroʻa i te hau Taratoni nō te peʻe i te mau arataʻiraʻa. ʻIa ʻore, e utuʻa ia tei topa atu. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, e teie ʻōroʻa haʻamoʻaraʻa i ravehia i te ipoipo i roto i te faʻaroʻo tatorita. Inaha ʻua faʻatiʻatonohia ʻo Manoariʻi Teroʻoātea i te fare pure a Mariano Te Hau e te ariʻi ʻepikopo Jean-Pierre Cottenceau, ʻo vai teie taureʻareʻa tei haʻapaʻarihia i te fenua Tanata, tōna parau, tātarahia mai e Chiquita Teiva rāua ʻo Jacques Damour. J'apporterai fidèlement mon aide aux évêques diocésains. ʻŌroʻa hanahana e te moʻa teie e faʻaineinehia nei nō Manoariʻi. Nō teie tamariʻi tei paʻari i te aroā mission, e riro ra ē, ʻua rēni ʻē na hia tōna ʻaveiʻa. Iva matahiti ʻoia i te haʻapaʻariraʻa iāna i roto i te parau a te Fatu, e ʻua tae i te taime. Mai te nehenehe ra, mai te nehenehe ra, roto iāʻu, ʻua ʻio iāʻu te hiaʻai nō te hōroʻa tau oraraʻa, tau oraraʻa nā te Fatu, e nō te ʻĒtārētia, e mahana ʻoaʻoa teie, e te mahana ʻua hope iva matahiti e te haʻapiʻiraʻa, teie nei, voilà, ʻoaʻoa roa. Nā te mave mai, i ʻāpeʻe i te feiā porote, e tae atu i te fare pure a Mariano Te Hau. I reira, tē tīaʻi atoʻa mai ra te mau ʻĒtārētia i teie ʻōroʻa hanahana. Hau roa atu, e taureʻareʻa ʻāpī e 31 noa matahiti. Sa devise à lui, c'est, comme Jésus dit, je suis pas venu pour être servi, mais pour servir. I mua i te pāroita ʻoia i te haʻamoʻaraʻahia e te ariʻi ʻepikopo Jean-Pierre Cottenceau. Nō tōna ʻutuāfare, ʻua hoʻona te mau matahiti haʻapaʻariraʻa i te fenua Tanata. Te revaraʻa ʻōna te fenua Tanata, ʻua peʻapeʻa riʻi vau nō te mea, ʻa tahi rā māua i taʻa ʻē mai tōʻu fānauraʻa mai iāna, ʻa tahi rā māua i taʻa ʻē mai terā. ʻAita ʻōna mātau te parau marite, tāʻu noa i ʻua turu, ʻia ani te tauturu, pure te Atua ʻia tāmarū mai terā haʻapeʻapeʻaraʻa o tōʻu māfatu, e te mahana ʻua tae ʻōna i te fā. C'est une grande fierté pour notre famille. Notre grand-mère maternelle a toujours prié pour avoir un prêtre dans notre famille et elle pensait avoir parmi ses neveux. Et là, c'est dans son ventre directement qu'il sort. Te tiʻaturiraʻa i teie nei, ʻia tāpeʻa ʻo Manoariʻi i tāna tāviniraʻa i te Atua, e i tāna ʻĒtārētia. I teie mahana nei te hoperaʻa te puʻe tau haʻapaʻariraʻa parauhia SNU, Service National Universel. E faʻanahoraʻa teie i haʻamauhia mai ʻa toru matahiti i teie nei, nā niʻa i te hinaʻaro o te peretiteni o te Hau Repupirita ʻo Emmanuel Macron. I teie matahiti, 156 feiā ʻāpī i māʻitihia nō te faʻaō i roto i te tāpura ʻohipa. Faʻaroʻo mai tātou i te mau haʻapāpūraʻa a Jenny Froger, uiuihia e Raʻiheia Najarian. Faʻanahoraʻa maitaʻi roa, ʻaita hoʻi ia haʻamataraʻa, mea huru paʻari atoʻa nō te faʻaō roto terā huru ʻia tāhōʻē ia rātou, nō te mea tē rātou e ʻite ʻo vai rātou, e haʻamataraʻa, mea fifi riʻi. E teie nei, ʻua faʻaoti tātou tā tātou faʻanahoraʻa. 13 ia mahana. ʻUa ʻoaʻoa rahi roa roto ia rātou, ʻua haʻapiʻi rātou, mea rahi tā rātou haʻapiʻiraʻa i ʻapo mai. Te tahi parau poto, inanahi ra ʻua haʻafetiʻa te tōmitera teitei i te taʻata ra ʻo Philippe Brovely, mātauhia ʻoia i te fenua nei, i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, te hōtēra, ʻua hau i te 30 matahiti i teie nei, ʻua ʻāmui atu ia tōna fetiʻi e tōna mau hoa i roto i teie ʻōroʻa haʻafetiʻaraʻa, i roto ihora te parau nō te tiʻaraʻa parauhia nā roto i te reo farāni, Ordre National du Mérite. I te fenua Farāni, ananahi te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ʻohipa ʻau i Pierrelatte hope ai. I teie mahana ʻua haru mai ʻo Rohotu Teahui nō Raʻiātea i te tiʻaraʻa ʻaito, 50 mētera te ātea, e te tiʻaraʻa toru ʻau ʻōtua, 100 mētera. Te Hereariʻi ʻOʻopa i tiʻaraʻa piti ia nō te ʻau ʻōuʻa, 100 mētera. ʻĀreʻa i te pae o te hoeraʻa vaʻa i teie nei, tē piri mai ra te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao nei, e tupu i te fenua Vaihī, i rotopū i nā māʻona e 200 e reva atu i Hilo, tē vai ra te pupu paravaʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Théophane Teritua rāua ʻo Dylan Fels. Ok, c'est bon les gars ? Allez, c'est bon. Allez, on y va. ʻĀra maitaʻi, ʻAita te pupu hoe e faʻaherehere, e pō te ao i niʻa i te mau faʻaineineraʻa, te hoeraʻa vaʻa e ʻāuʻa taofe terā nō rātou. I rotopū i te feiā hoe tē vai nei ʻo Heilani, 43 matahiti, tē faʻaineine nei ʻoia nō te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa vitiviti i faʻatupuhia i te fenua Vaihī i te ʻoire nō Hilo. Tā mātou faʻaineineraʻa te mahana piti, mahana maha, tae noa atu i te mahana maʻa. E haere atoʻa mātou e faʻaitoito i tō mātou tino. E ʻere te mea ʻōhie i teie mahana, tē faʻaitoito noa ra mātou. Eʻita i manaʻohia ē, noa atu tō rātou maʻi, e mea ʻite atoʻa rātou i te ʻohipa hoe vaʻa. I te mea ē, e ʻere te ʻohipa ʻāpī nō vetahi o rātou. Tē hoe nei ʻo Christian i roto i te pupu Toatai, ʻua riro teie mau faʻaineineraʻa ei rāveʻa haʻapūairaʻa i te pupu, hau te tataʻuraʻa rahi. Et la volonté de vouloir se battre et puis représenter. Te hinaʻaro e upoʻotiʻa tē vai ra ia tei roto noa iā ʻoe. ʻAita vau e parau nei e manuia mātou, ʻaita atoʻa ra mātou e pau, mea pāpū te reira. Tē tiʻaturi nei mātou e faʻahoʻi mai te fētiʻa ʻauro. On va essayer de mettre toutes les chances de notre côté pour ramener les médailles d'or. Te peu terā, tē tiʻaturi ra e nehenehe mātou e tāpae i faito e haere paʻi i te tahi fētiʻa. ʻAita i te mahana, te ana, tē vai ra mātou. Noa atu ā ia terā tā mātou e amo ra, terā fifi tā mātou e amo ra, ʻua tae ia mātou te ʻimi ra i te tahi rāveʻa ē, e nehenehe mātou e tāpae i terā mau tataʻuraʻa rarahi. ʻAita te mau faʻaineineraʻa, ʻua faʻatupu atoʻa rātou i te tahi mau ʻimiʻimiraʻa nō te ʻaufau i tā rātou mau tīteti manureva, te vāhi nohoraʻa, te pereʻoʻo, ʻaore rā te māʻa. Au départ, c'était 12. I te haʻamataraʻa, 12 feiā hoe tā mātou i faʻaineine, te auraʻa e piti ia vaʻa ono. ʻAita rā te moni e navaʻi, ʻua ani mātou te tauturu a te faʻatere hau nō te tūʻaro, tae noa atu te faʻatere hau nō te autaeaʻeraʻa, e ʻauaʻe, ʻua tauturu mai rāua iā mātou. De la solidarité famille, elles nous ont aidés. E faʻatupu te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro nō te feiā hū mai tā rātou ʻāruʻi hīmeneraʻa i te 27 nō te ʻāvaʻe Tiurai, nō te haʻapeʻe roa i tā rātou mau haʻamāuʻaraʻa, tei niʻa ia i te faito e 5 mirioni. Terā hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa, haʻamanaʻo te parau faufaʻa, ʻoia hoʻi teie mau hiʻopoʻaraʻa taʻata, i te hiʻopoʻaraʻa faurao tei haʻamata i teie mahana i Teahupoʻo. ʻAita e parau ʻātiʻa, e faʻaʻotohia ʻoutou e te mau mūtoʻi farāni. I muri i te veʻa reo farāni, tā tātou ia ʻāpī heiva i Tahiti nō teie matahiti, e ʻia oti, teie ia hōhoʻa Legacy tā ʻoutou e fānaʻo mai. Hope roa te veʻa, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai, teie mai te tahi mau hōhoʻa nō te pupu hīmene tamariki rapa, pārahi ana, ananahi tātou e fārerei faʻahou ai. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.